Arkadaşlar bugün bir balda ay bölümüne devam edeceğiz. Ya da istediğiniz ya da jimnastik biz de geldik yüklendik arabalarla düzendik anne çorabının bakın şimdi oh my god. Lanet olsun. Pislik şerefsiz. Lanet olsun. Kaçma gel. Ya Allah. Anladım.
teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve ben kaybolacağım.